Musajiraba tukubasirani mmene zina lili lero lino pamene Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Bizwekusi adachita chisankho kuti akapemphere nawo ku Chilimba Catholic. Imeneyi ndi parish ya Catholic ku Chilimba, ndipo amayiwusi iwo anda ku Chilimba komweko, ndipo lero adapanga chisankho kuti akapemphere ku Catholic. Amene akwaziwa amayiwusi akuziwa kuti iwo anda 7th day, koma kukhala Vice President anaona kuti ndiyofunika kuti azipanga associate ndi ma church onse, pakuti iwo ndi Vice President aziko sanga mangopita church chawo chokha, koma lero anaganiza kuti akapemphere nawo church cha Catholic. Tsopano tikupasirani mndandanda wa mmene zina lili lero lino pa 24 November 2024. Mutha kuona apo amafika ndipo amawalandira pamene amafika kumaloku, ndipo apo ndi abishop akumaloku. Iyi ndi church ndithu cha ku Chilimba mu mzinda wa Blantyre. Vice President Dr. Michael Bizwekusi tsopano kulowa church cha ku Chilimba kumeneko lero lino kukapemphera nawo. So mukhale pompo pamene tikupasireni zimene iwo adayankhula kumeneko, pamene adawapasa mpata kuti awayankhule anthu, ndipo iwo atamaliza kuyankhula anagawanso ndalama. Yesu anagawa ndalama ndithu chechi kumeneko. So mukhale pompo pamene tikupasireni zimene adayankhula Vice President Dr. Michael Bizwekusi ku chechi cha Catholic mu mzinda wa Blantyre ku Chilimba lero lino. Olemekezeka Vice President, kufika kwanu kuno ndinaliso ndati ndipezerepo mwayi 5 minutes yokha kuti ndithokoze nthawi munakwera komaliza kuno ku St. Martin Parish. Tinapemphera nanu muno, ndipo ngati tikumbukira bwino munakhala tapatewo imayimira inayikwaya ya youth, ndipo munkati kuti ndiyaka kuyimba na kwaya iyi naliya kwaya ya youth. Lero wafikaso malono izi kuti ndiomwambiri kupereka kwanya kwa ripoti imali kuthokoza ndikunena kuti paimeneja tinakuyankhulani tinali project yogenda church pamasogolo, ndipo tsiku limene lija munatithandiza ndi ndalama yokwana 500,000. Ndalama imene inatithandiza kwambiri kuti ngati parishi tipereke hall, komanso tikoze nyumba ino, nyumba ya Mulungu church ngati Mulungu yatsumeke sitinalilojija. Lero tikuoneka mowala choti chifukwa cha limodzi chimene Khristu anasonga plasiso inu imene munatithandiza, tikuti zikomo kwambiri. Mwapateranso ndikudziwa kuti panthawi imeneja munalonjeza kutinso mutigulira nsalu ya St. Martin kwa azimayi mphakati mwathumu. Ndinakupemphani kuti tili mphakati 32, ndipo mmene mukaonelemo nthawi imene munalandula ndiye munaneona sadandaule amwayi ndichita mbali yanga. Ndipo patapita masiku awiri tinaona kwamba azuze atabesa 300,000 imene inatithandiza kugula nsalu mapisi okwana azimayi 64, kuti mphakati uliwonse tinagula nsalu ziwiri, ndipo anthu tinayikwanisa kuno kuparishi, ndipo onse akapera tinagawira nsaluzo, tikuti zikomo kwambiri. Ngati mpingo tikuyenda tikusowa zambiri, ndipo afundraising athu alikiliki yankukhala kuti nthawi yachepera. Lero anenekaso apatse ripoti atilankhule kuti akuyenda bwanji ma project yaikulu imene tikuakula challenge tikumanga chalichi ku
our church kwasuya musi tamuziliwa chanchito chamanilwa chifukwa cha kutumba kwa Kristu kuno komanso distance kutoka kumene kuja kubwera kuno ambiri kumayandikira ndipo asankhasi ngopaopa ayambapo kutamangatamanga ndikunena pano dzulo amati pasalipoti kuti papezeka manumbasiment okwana 33 soiza kuti tayambapo pang'ono toka ngati Kristu kupanga lezi project imene kuti timange church. Ndipo ndikupa kumola fundraising ni mwezi wa mawa pa 29 December hapo za Family Day. Ndicho linga chakuti zasoteso limozi kuti project hiyo yambe kumanga. Tikisongera ma blogs kuti anatipanga ngombe church kumangire ma blog ndichwera pang'ono ka foundation ma blog ndikakha foundation afunika 3,700 ndipo nyumba ya Komalo anatuza kuti akufunika pafupi 7,000. So titango lile lotapeza mabloko okwana 10,500 leo ndi mpingo tiomba manja ndipo charity yotiyamba kubanga ili chikhulupiriro kuti afanesi mbali yawo amesesa ifesa Kristu panjika lilo Kristu ajesi atenge gawo sadalile madollars kwambiri koma ifetoka Kristu katika Bwana atupeza mikakati kuti muna mkakati munenga simenti matuka awili atatu munenga mablogo awili olofalifali ola Kristu alese mozi yekhale mokozeka kwakukulu kwa lero kulali ndingopeleka summary report kuti kachita mwayi alimo muno chifukwa yekuta nthawi tingafike office kwawo ndiyokutirapo kumatachira mwayi kuti vice president ali muno kueleka titokoze komanso tawuze kuti zite amisale St. Martin tinagula komanso cheche tiholo tinapereka ndipo mabadera tatokoza za Jackson Danton mumvese okulandiridwa ndipo tigirana limodzi mapulogalamu anu. Pa nthawi ino mabadera mundilole ndiyapemphe Vice President athu Dr. Michael Usi kuti abwere kutsogolo kuno atipatse moni. Zikomo kwambiri olemekezeka Dr. Michael Usi. Moni bingo? Siko. Tangi kiasi kada na wiki. Ukiona Mama, nikaambia ulimwengu mpangile kana. Toyamba kichokoze mpingo kwa cha tano. Ngani katika kwambili msabu inaweza ita. Nyoso kupatia ngapiro. Ndabera kuno singa di vice president. Ndabera ngati nzani. Amene timaziwana. Pamaso pa Mungu pali vice president. Siku lote kwa walisema leo pale Vice President, President, Luna, MP, Aficionado, Raimundo, Nelson Pompo, because today is my plan for the committee. Community in Bimbo, TM Pangile Muzamu. Also, I can't do it done. A father of Malan, Mamba, Mujaka, Ukabaka Fumu, Nazogani Balano. A polícia civil, famoso a polícia o wakamikaso. Na roho na waenda wapenda maswali hapo. Roho wao zandiwe. Tupenda pesa kwa. Ndakuja kwa how you manage. As
amayi osavala uniform analipo ambiri. Ndiye kupereka kunapereka malingana ndi mmene zinalira. Ndiye kubwera kwanga lero ndanga maprojekti ambiri. Nthawi zambiri andalefe zimavuta kuti anthu aziwe kuti akuperekera ndale kapena kuperekera kuti iyeyo ndi munthu. Nkona ndimafuna kupereka musamalengezese. Napemba kuti ndikobweresa mwati Mulungu kumana kuti yakiza pagulu. Nkona ndiyamba kuti ndapera kulunga tini zanu amene timadziwana. Mwanenaso Father kuti Mulungu alowerereke mafuta mwanenapo pano ndine. Alowerera mafuta jambiri patizwa basi. Mafuta kwambiri mchazamo samayangana ngope. Amako ramkula zimene akafune kuramkula zimene mubakuma. Sima wakafune kubaru kwa mafuta amenapo. Kumatiziwe mnoki ziko lose la pansi bali mavuto owopya. The point is ziko likapa. Pamene tikukhala danda okulafandale osaiwala kuyangana kuti Mulungu akuti chani pathawi yosiriza. Kuti pamene tikudandaula izi Mulungu akubwera tisakonyane naye. Komaliza tikali kukwizizana ndiyapepe abale mwino tizipita kuzipatala kukaona olubaka. Chifukwa ukapita kumene kuja kukaona mmene anthu akukhalira kunja pachipatala beti pakali pano tili mdziko lina. We may not appreciate the problems that other people are facing. Koma ukapita kandandale wepeta kwako umaziwa kuti samali anthu ukama kuwangu kandi miti tizipita. That's why inanokondwa inyimbo mena mayiba yomna kuti chikondi ndipo tiyende mkuwala. Ndipembe kuti asakale apolisi yakwenda ya apolisi kumakale mayi mwapasile mayi mpasoto kuti nzapereke kuno asakale chitetezo iya isaweke kati kudada akule. Jadi pendekatan mau ambil dari situ. Anak nak ini ya sebab aja. Uji ambil sama kita sami jangan boleh. Zasime jangan merezoto sudah yang kurang mungkin. Bobira kuganza kutunda kupereka basumazina. Umuda basina 1 million ya. Amdaise je kita bebera kita kira juga tunda. Aku yang amdaise semua kami. Kita
mauka sagate kukorogoza chimwe chako chiri nacho pamudede mutima makuti kuyalinga zei paja asiri mwachitikira lero chikuti zikomo monga manenera kuti pamene kuli pakati patu ino mwana watu womkuno ndino chimene watu chili papali konse we can fly other together. So might be the chitu chimozi musale ni nape hayi ndengene imutoa kumugati nene yakuti komandiko nene nakakona kurane muruga mukitenge chinuachele ana nakuti things fall apart. Hii kuti the center cannot fall, the partner cannot get back. Kunena kuti tena bani tanya kisikenda. So ngalikuwa ngaliona ile mali ya street izemo tunisibuti tena bakele zikusikaniza. Malawi hata try to add one and two, but they are getting it. So you want to this out. So what now you did now? What now is no, let us sit down and fix the country. Otherwise, it's an embarrassing state. But as Malawi, we are failing to run our guidelines. And things are going about. Government administration, the message is loud and clear. Na kutoka wapi kama hivi wana mawasa kuzisina hapo secondary days hata uzana kwa bagi galizo ni mauti za hizo wana wina kuna atakaga wana mnani wana wina anaiba sisi yake hizo pesa hizo kuliziko mde mafuta na sema this is man so mafuta please you would explain inside my this is it's a serious concern. And if let us sit down as a country and fix this. Don't forget, brother, the minute or Kabuza's is our way. When things are moving fine. So, let us with this, let us hold hands together and fix our country, the country to the whole part of Africa. Because as just we are saying today, biasa mayanda kulipitia kadi na yake so sakale kutifai so abasipete temporanga kimene tebali mtoke sakale ni magisi zikalipuza kunako hauza kwa ngita mama yuko kwa basi sakale please akoza wapi kwa hoi kwa kwa bila bali watu imepa kunyania feel free when you say just have and that doesn't say hi. But most welcome. This is your area. This is your country. Thanks a lot. Mungu akubariki. Thank you, Madam Secretary. Akuya Kariman.
Umosotu ndi mmene zinalili lero lino mu mzinda wa Blantyre pamene Vice President Dr. Michael Bizwick Usi anachita chisankho chokapemphera nawo limodzi ndi akhristu akuchilimba kumeneku ndi church cha Catholic, ndipo mmene mwaoneramo ndi mmene zakhalira lero Sunday pa 24 November 2025.